Ігар Машнавец не можа стрымаць эмоцый. У яго нарадзілася дачка. Сустракаць жонку з маленькай Міланай хлопец прыехаў не адзін. Разам з ім родныя. Радостны очень, очень ждали этого малыша, пришли забирать. Как бы долгожданный ребенок наш. Я уже давно придумал имя, но сам решил, и Милана назвали. Доўгачаканы падарунак і ў сям'і Святланы Сачук. У яе таксама першынец. У нас Дмитрий Александрович. Папа наш очень рад, что ребеночек, что сын. Маладыя мамы Людміла Малашук і Тацяна Камарчук таксама пацвярджаюць, вызначыцца з імем для малыша не так і проста. Первый ребенок, для нас это очень ответственно, очень трепетно. Муж приехал, первые слезы, вот видно было от счастья. Ну, такое чудо. Ой, у нас по поводу имени, конечно, был, ну, до сих пор как бы колеблемся, но остановились на имени Герман. Я думаю, что влияет. С папой выбирали долго, долго спорили, но в итоге решили назвать Данила. Усяго ў Брэсцкай вобласці сёлета нарадзілася больш за 15 тысяч хлопчыкаў і дзяўчынак. Пальму першынства ўтрымліваюць у абласным цэнтры. Тут плюс 6 тысяч новых гараджан. У нас созданы комфортные условия для совместного пребывания матери и ребенка. У нас активно пропагандируется грудное вскармливание детей. Сафія, Ганна, Марыя, Арцём, Іван і Цімафей. Гэта самыя папулярныя імёны. Далей ідуць Анастасія, Міхаіл і Максім. У сям'і Александра Зайчукова назваць дачку вырашылі Палінай. У перакладзе з грэчаскай мовы «сонечная». Яно таксама ўваходзіць у топ-5 па выніках 2017 года. У магію імёнаў малады тата верыць. Пришли к выводу того, что когда увидим доченьку, вот тогда оно и определится, это имя. И вот и пришли к тому, что все-таки это будет Полина. Але не толькі папулярныя імёны выбіраюць для сваіх дзетак брастаўчане. Ёсць і маленькія Амеліі, Караліны, Васілісы, Меланіі, Ясеніі. І таксама Арцеміі, Давіды, Якімы, Гардзеі, Платоны і Якуб. К редким именам мальчиков относятся имена Халдун, Самсон, Сава, Ким, Модест. Редкими именами называли также и наших девочек города Бреста. К таким именам относятся имя Ляля, Лада, Мирана, Глафира, Галина, Нина. Ну а новыя сем'і сёлета толькі ў абласным цэнтры стварылі каля 2500 пар. А значыць, у новым годзе маленькіх брастаўчан стане яшчэ больш.